Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Ялта ытлӑ-ҫитлӗ пурӑнас, хӑв ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫ, аш-какай, сӗт тӑпӑрчӑ кӑна ҫиес тесен хамӑрӑн ытларах ҫине тӑмалла. Ун пек чухне патшалӑх та пулӑшать. Етӗрне районӗнчи аш-какай тирпейлекен ҫӗнӗ цехпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Ҫак пысӑк предприятинче аш-какайран тунӑ тӗрлӗ йышши апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе кӑлараҫҫӗ. Катлет, пельмень, кӑлпасси таранах. Цехра ҫӗнӗ йышши оборудованисем вырнаҫтарнӑ. Вӑл кунта вӑй хуракансен ӗҫне чылай ҫӑмӑллатать. Етӗрне аш-какай предприятийӗн ертӳҫи Сергей Якушев каланӑ тӑрӑх, апат-ҫимӗҫ республикӑри 14 ятарлӑ лавккасене сутӑнать. Продукцие халӑх куллен йышлӑн ыйтни вара савӑнтарать терӗ. Ятарлӑ специалистсем апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Санитари тӗлӗшӗнчен кунта таса та тирпейлӗ. Илекенсем полуфабрикатсем ытларах илеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн киле ҫитсессӗн кухньӑра тӑракан ҫыннӑн хӑвӑртрах хатӗрлемелле, ачи-пӑчине тӑрантармалла, вӑхӑта перекетлеме хӑнӑхса пыраҫ ҫынсем, хӑйсен культурине улӑштараҫ. Ҫавӑнпа та эпир пӑхнӑ тӑрӑхӑн ҫакӑн пек продукци ытларах та ытларах халӑх хушшинче сарӑлать, ҫынсем ӑна илеҫҫӗ. Ҫавна шута хурса эпир патшалӑх енчен кредитне те субсиди паратпӑр, 30 миллион кунта усам хывнӑ. Пулман цех паянхи куна вот ӗҫлет, ҫынсем ӗҫлеҫ, 3 тонна талӑкне паянхи куна усам кӑларма пултараҫ ҫак продукцине. Етӗрнесем сӗт суса илессипе те пысӑк тупӑш илеҫҫӗ. Вӗсен ку тӗлӗшпе лару-тӑру ҫӳллӗ шайра. Юлашки вӑхӑтра халӑх ытларах ялта туса кӑларнӑ апат-ҫимӗҫ продукцине туянма тӑрӑшать. Вӑл экологи тӗлӗшӗнчен таса, пахалӑхӗ те лайӑхрах. Пӗлтӗрхи ҫул кунта пирӗн Етӗрнере пысӑк вӑл инвестициллӗ проект ҫак ядрен молоко тепӗр вот пӗлтӗр вӑл хута карӗ. Паллах, вӑл питӗ анлӑ, питӗ пысӑк проект, миллиард ытла тӑрать. Паянхи кун ку предприятинче 200 тонна ытла яхӑн вӗсем спортсмен вӑхӑтӗнчен те ҫак сӗте перерабатывать пултараҫҫӗ, тирпейлеме пултараҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑхсенче пӗлтӗр пысӑк ҫухатусем пулчӗҫ. Япӑх ҫанталӑк тӑнӑран иккӗмӗш ҫӑкӑра та пуҫтарса кӗртеймен. Тӗш тырӑ та кирлӗ чухлӗ ҫапса илеймен. Анчах та ҫак Етӗрне районӗнче каласа хӑвармалла. Ытти ҫулпа илсессӗн кӑтартусем япӑх тесе каламалла мар. Тыр-пул тусӗлессипе те, но анчах та ӗнтӗ ҫӗрулми тата ыттисемпе, паллах, пӗр пек кӑтартусем сахалрах темелле. Но анчах та тыр-пул тусӗлессипе, ҫав пекех каларӑмӑр, аш-какай тусӗлессипе вӗсен те лайӑх йӗркеллӗ тесе пымалла. Етӗрне районӗн пӗлтӗрхи социаллӑ экономика аталанӑвне пӗтӗмлетнӗ май чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Михаил Игнатьев халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтармалла терӗ. Канашлура Етӗрнере пурӑнакансем республика Пуҫлӑхне тӗрлӗ кӑсӑклантаракан ыйтусем те пачӗҫ. Ҫулсене юсаса ҫӗнетесси, медицина пулӑшӑвне пахалӑх енчен ӳстересси тата Етӗрнери спирт завочӗн шӑпи те пӑшӑрхантарчӗ. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ май Михаил Игнатьев ял ӗҫченӗсене 2013 ҫулта ӗҫсене курӑмлӑ тата тупӑшлӑ вӗҫленӗшӗн тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Регина Тимофеева, Евгений Анисимов. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин вара паян Кӳкеҫри лицейра пулчӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллашрӗ. Унсӑр пуҫне Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ электрохатӗрсем кӑларакан завод ӗҫ-хӗлне тишкерчӗ. NetSchool акӑлчан чӗлхинчен шкул дневникӗ тесе куҫать. Унпа Кӳкеҫри лицейра тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Кунти вӗрентекенсем пин яхӑн ҫамрӑкӑн пӗлӗвне хакласа электронлӑ дневнике тивӗҫлӗ паллӑсем лартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне премьер столовӑйӗнчи апатшӑн банк карттипе тӳлемелли йӗрке мӗнле пурнӑҫа кӗнипе паллашрӗ. Пирӗн ентешсем олимпиецсем урокра Шупашкар тӑрӑхӗнчи паттӑр спортсменсем пирки каласа пачӗҫ. Иван Моторин маттур ҫамрӑксене стипендиатсене чысларӗ. Ҫавӑн пекех вӑл Шупашкар районӗнчи хальхи ҫӗнӗ йышши завод ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Унта электричество машинисене, электрохатӗрсене кӑлараҫҫӗ. Предприяти федераци, республика шайӗнчи куравсене пӗрре кӑна мар хутшӑннӑ. Моторин кунта вӑй хуракансен ӗҫ укҫипе те кӑсӑкланчӗ. Кӳкеҫсен шалӑвӗ вӑтамран 14 300 тенкӗпе танлашать иккен. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Мускав Хусан чукун ҫул магистралӗн проектне улшӑнусем кӗртӗҫ-и? Нумай ачаллӑ ҫемьесем хӑҫан ҫӗр лаптӑкӗсене тивӗҫӗҫ? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян Шупашкар районӗнче пурӑнакансем иртнӗ ҫула пӗтӗмлетме тата кӑҫалхи тӗллевсене палӑртма йӗркеленӗ ларура ҫӗклерӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ те хутшӑнчӗ. Вӗҫленӗ. Виҫӗм ҫулхи миллион тенкӗ. Уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи 12% ӳснӗ. 16 856 тенкӗпе танлашнӑ. Ӗҫсӗррисен шучӗ вара икӗ хут чакнӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫакнашкал 257 ҫынна шута илнӗ. Районта пӗчӗк тата вӑтам бизнес, промышленноҫ тата строительство лайӑх аталанать. Ҫӗр ӗҫченӗсемшӗн вара ҫулталӑк йывӑр килнӗ. Вӑл пӳлмене ҫеҫ мар, хуҫалӑхсен хыснине те пушатса хӑварнӑ. Малтан ҫанталӑк типӗ тӑнӑ, тухӑҫ пуҫтармалли вӑхӑт ҫитсен ҫумра кайнӑ. Ҫапах 30 000 тонна аш-какай, май 13 000 тонна сӗт туса илнӗ. Уйрӑмах Адеевский агрофирмӑн кӑтартӑвӗсем лайӑх. Пӗрлешӳ 7000 тонна ытла сӗт сунӑ. Аделина Михайлова агрофирмӑра чунне парса 34 ҫул ӗнтӗ тӑрӑшать. Ӗҫне кура хисепӗ. Паян ӑна Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин тав ҫырӑвне парса хавхалантарчӗҫ. Рабочинчен пуҫларӑм ӗҫлемешкӗн. Кайран тепличницӑра ӗҫленӗ пӑртак. Унтан ячӗҫ мана Мускава Зареченский совхоза кӑмпа это шампиньон выращивать тума. Унта вӗренсе килтӗм. Тав хучӗ, паллах, хавхалантарать пурне те вӑл. Но эп шутлатӑп, ман пеккисем нумай унта. Хама ҫавӑн пек суйласа илнӗшӗн, хама ҫав тав хутне панӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Шупашкар районӗнче хальхи вӑхӑтра нумай ачаллӑ 435 ҫемье ҫӗр черетӗнче тӑрать. Пӗлтӗр 200 ытла мӑшӑр ҫӗр лаптӑкне тивӗҫнӗ. Ыттисене те ҫывӑх вӑхӑтра парӗҫ. Демографи лару-тӑрӑвӗ япӑх мар. Пӗлтӗр районта 766 пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсене садикпе тивӗҫтерес пирки халех шутлаҫҫӗ. Паян районта пурӑнакан ачасен 65 процентне садикпе тивӗҫтернӗ. Черетре тата 1689 шӑпӑрлан тӑрать. Ыйтӑва татса парас тӗллевпе хушма ушкӑнсем йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Атайкасси ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене те ҫак ыйту канӑҫ памасть. Кунта ача сачӗ те, культура ҫурчӗ те ҫук. Шупашкар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Георгий Егоров кунта ҫитес вӑхӑтра тӑватӑ ушкӑнлӑ садик тӑвас пирки пӗлтерчӗ. Ҫак тӗллевпе ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне Сергей Виноградова Шуршу ялӗн старости Владимир Ростов та пуҫлӑхсене ыйту пачӗ. Вӑл ҫур ҫул ӗнтӗ пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул магистралӗн проектне улшӑнусем кӗртес енӗпе ӗҫлет. Ыйтӑва татса парас тӗллевпе таҫта та ҫитнӗ. Анчах хальлӗхе татӑклӑ хурав илеймен-ха. Ҫула тунӑ хыҫҫӑн мӗн пулса тухать? Пӗтӗм автотранспорт, выхлопные газы тетпӗр. Ҫавсем ядовитые для человеческого организма. Вӗсем пурте пирӗн ялта, пирӗн анкартисенче, пирӗн сывлӑхра, пирӗн, значит, юлаҫҫӗ. Шупашкар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Георгий Егоров ку ыйтӑва федераци шайӗнче татса памалли ҫинчен асӑнчӗ. Михаил Игнатьев та сӑмах илчӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул магистралӗ пулатех терӗ вӑл. Халӑх шухӑшне вара проекта йӗркелекенсем шута илессе шантарчӗ. Ҫавна май халӑх итлевӗсем пулӗҫ. Унта кашниех хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме пултарӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Культурӑпа искусствӑра тӑрӑшакан 77 ҫамрӑк кӑҫал республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫрӗ. Вӗсем хушшинче Чӑваш академи драма театрӗн ҫамрӑк актерӗсем те пур. Маттур яш-кӗрӗмпе Светлана Алякимова тӗл пулчӗ. Чӑваш драма театрӗн ятарлӑ пӳлӗмӗнче ҫак самантра хӗрӳ тапхӑр. Режиссерсемпе артистсем ҫӗнӗ спектакль лартмашкӑн хатӗрленеҫҫӗ. «Пихампар чунӗ манра» ятлӑ юрлӑ-ташлӑ спектакльте Валерий Яковлев режиссер тӗп рольсене шӑп та лӑп Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендиачӗсене Анна Кудряшовӑпа Василий Иванова панӑ. Ҫак самантра вӗсем сцена ҫине улӑхса репетици ирттермеҫҫӗ. Чи малтан кашни сӑнарӑн характерне тишкермелле тата сӑмахӗсене тӗрӗс калама вӗренмелле. Ан вӗҫле шухӑшне. Хамӑра тӑранса пурӑнмалӑх ҫеҫ апат-ҫимӗҫ пулӗ. Пире ытлашши кирлӗ те мар. Пирӗн пӗчӗк ҫурасем пулӗҫ. Валерий Николаевич сценарине ҫирӗп тытса пырать, пӗр йӑнӑша та сиктерсе хӑвармасть. Кашни артистран вӑл куракансене килӗштерекен хӑйне евӗрлӗ туйӑм кӑларасшӑн. Василийпе Анна та стипенди илнипе сӑмсасене каҫӑртмасӑр пурин пекех ӗҫлеҫҫӗ. Сана ватти кӗтӳ пуҫӗ тӑвасшӑн. Чылайӑшӗ килӗшет. Чылайӑшӗ килӗшет унпа. Эп вӗсене культурӑпа искусство институтӗнче хам вӗрентсе кӑлартӑм та вӗсем мана хамӑн ачапчасем пекех туйӑнаҫ те. Эп вӗсене юратап та, вӗсемшӗн пӑлханатӑп та, ҫавӑнпа тен ман сӑмах вӑл ҫывӑх тӑванӗсем, ашшӗпе амӑшӗсем каланӑ пек пулса тухать пуль-ха. Ҫапах та эпир вӗсен кунта пултарулӑх енӗ пирки калас пулсассӑн, пултаруллӑ вӗсем иккӗш те. Анна Кудряшова мӗн пӗчӗкренех актриса пулма ӗмӗтленнӗ. Анчах театрпа кино ӗҫченӗн профессине алла иличчен малтан илемлӗ юрлама вӗреннӗ. Пултаруллӑ хӗр пурнӑҫран мӗн илмеллине пӗлет. Ҫавӑнпа та час-часах тӗрлӗ хуласене тухса конкурссемпе фестивальсене хутшӑнса хӑйӗн ӑсталӑхне туптать. Нумаях та пулмасть ӗнтӗ ҫулла эпӗ Мускава кайса килтӗм. Ҫиччӗмӗш халӑх, театр халӑхӗн шкулне темелле-мелле. Вырӑсла пулсассӑн ӗнтӗ седьмая международная летняя школа. Унта эпир пӗр уйӑх мастерство, фехтовани, вокал, ташӑсем, сценическая речь, темле Мускаври театр шкулти шкулӗсенче вӗрентекен педагогсемпе ӗҫлерӗмӗр. Ҫӗнӗ сывлӑшпа пӗрле Анна Кудряшова Мускавран диплом та илсе килнӗ. Ун ҫине ҫиччӗмӗш ҫуллахи театр шкулӗн председателӗ, халӑх артисчӗ Александр Калягин алӑ пуснӑ. Паллах, Анна хӑйӗн ӳсӗмӗсемшӗн питӗ хӗпӗртет, хӑйӗн савӑнӑҫне пытармасть. Василий Ивановӑн та питӗ нумай ҫитӗнӳсем. Пысӑк конкурссене хутшӑннисӗр пуҫне тата артист ӗҫӗпе пӗр харӑс режиссер ӑсталӑхне алла иле пуҫланӑ. Вӑл ҫакӑн пирки пит уҫҫӑн каласа парасшӑн пулмарӗ, анчах хӑйне этем пулма вӗрентнисене тав тумасӑр хӑвармарӗ. Чӑнах та питӗ хавас. Кун пек стипенди илме пысӑк чыс. Питӗ эпӗ хумханатӑп, чӑнах та. Тӗлӗнмелле япала вӑл президент стипендине илесси. Ҫавӑнпа та аттепе аннене тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫапла мана ҫитӗнтернӗшӗн. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнчен вӗренсе тухнӑскерсем юратнӑ театрта 3 ҫул вӑй хурса ӗҫлеҫҫӗ. Куракансен кӑмӑлӗсене килтерес тесе спектакльсенчи сӑнарсене туллин уҫса параҫҫӗ. Пӗртен-пӗрескерӗм, Авланатӑп, эп авланатӑп, Юратупа кавӑн тата ытти спектакльсенче ҫамрӑксем ҫитӗнӳсем тума ӗлкӗрнӗ. 120 трубаллӑ оркестр кӗрлет. Ҫӗре чаплӑ форма, ракетӑсем, танксем. Хам пултарулӑха кӑтартатӑпах салтак пулса. Чӑваш драма театрӗн сцени хӑйӗн ӗмӗрӗнче питӗ нумай артиста чапа кӑларать. Унта чи тӑрӑшуллисем, чи тивӗҫлисем ҫеҫ ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ стипендийӗ вара пултарулӑхне татах та ытларах хавхалантарать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Шоклев. Пӗлтӗр Шупашкар ҫывӑхӗнчи Ылтӑн пучах лагерьте канакан ачасенчен тӑрӑхланӑ вожатӑйсем тӗлӗшпе пуҫарнӑ айӑплав ӗҫне следовательсем вӗҫне ҫитернӗ. Мировой судья тивӗҫлӗ йышӑну тунӑ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Чӑваш Республикин Следстви комитетӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Ылтӑн пучах лагерь пуҫлӑхӗсем вожатӑйсене тӗрӗслев витӗр кӑлармасӑрах ӗҫе йышӑннӑ. Ҫамрӑксен вожатӑй пулса ӗҫлеме ятарлӑ пӗлӳ те пулман иккен. Вӗсенчен пӗри 18 ҫул та тултарман пулнӑ. Ҫитменнине лагере ӗҫлеме урӑх хушаматпа вырнаҫнӑ. Тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн вожатӑйсем чӑннипе камсем пулнине тӗпчесе палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарта пурӑнакан 23 ҫулти Услав. Тепӗр икӗ ҫамрӑкӗ вара хулари аслӑ шкулсенче пӗрремӗш курсра вӗренекенсем. Ҫитменнине вӗсенчен иккӗшӗ тахҫан судпа айӑпланнӑскерсем пулнӑ. Ачасенчен тӑрӑхланӑ видео ӳкерсе интернета вырнаҫтараканни вара Шупашкарта пурӑнакан 35 ҫулхи арҫын пулнӑ. Вӑл та хулиганла ӗҫсемшӗн айӑпланнӑскер. Ҫакӑн пек усал ӗҫ тунӑшӑн вожатӑйсене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Суд 700 тенкӗ штраф тӳлеттерме йышӑннӑ. Ылтӑн пучахӑн тепӗр вожатӑйне 19 ҫулти Иван Михайлова миравай судья 15 пин тенкӗлӗх штрафланӑ. Аса илтеретпӗр, пӗлтӗр ҫӗртме уйӑхӗнче ылтӑн пучах лагерьте вожатӑйсем ухмахла ашкӑннӑ пулнӑ. Ҫывӑракан шӑпӑрлансене матрасӗ утиялӗпе коридора йӑтса тухнӑ. Ыйхӑран вӑратнӑ, хӑратнӑ. Пӗр арҫын ачана матрасӗ утиялӗпе пӗрле ваннӑна кайса вырттарнӑ, шывпа сирпӗтнӗ. Ҫак ӗҫ-пуҫа пула вожатӑйсемсӗр пуҫне лагерь ертӳҫи те явап тытнӑ. Хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ туса пыманшӑн ӑна ӗҫрен хӑтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Паян кунӗпех юр ҫӑвать. Ун пирки синоптиксем унчченех пӗлтернӗччӗ. Нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Чӑвашра Атлантикӑран килнӗ Надя ятлӑ циклон хуҫаланӗ. Палӑртаҫҫӗ ҫанталӑка сӑнакансем. Юр нумай ҫунӑран ҫул ҫинчи лару-тӑру кӑткӑсланни куҫ кӗрет. Ирхи 4 сехет хушшинче кӑна Шупашкарта 30 авари пулнӑ. Аманнисем те пур. Урамсене юртан тасатма хыракан тата хӑйӑр сапакан 24 машина-трактор тухнӑ. Синоптиксен шучӗпе юр ыран та ҫумалла. Анчах паянхи пекех вӑйлӑ мар. Патшалӑх автоинспекцийӗ май килсен харпӑр хӑй машинипе ҫула тухмашкӑн тӑхтама ыйтать, общество транспорчӗпе ҫӳреме сӗнет. Ҫанталӑка нумай ҫул сӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, нарӑсӑн тӑваттӑмӗшӗнче чи ӑшӑ кун 2008-мӗш ҫулта пулнӑ. Паянхинчен 3 градус ӑшӑрах. 1956-мӗш ҫулта вара ҫак кун шартлама сивӗсем тӑнӑ, 32 градус пулнӑ ун чухне. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.